Dwi'n cofio Dydd Gwyl Dewi pan o'n i'n blentyn ifanc yn mynd i'r ysgol gynradd yn ein wisg cenedlaethol. Yr unig gyfle o'n i'n cael ei wneud hynny trwy'r blwyddyn. A wedyn yn yr ysgol uwchradd, yn yr ysgol ramadeg, o'n i'n cael yr eisteddfod bob blwyddyn, o'n i'n mwynhau cystadlu. Ond blwyddyn yn ôl i'r wythnos hon, penderfynodd pobl Cymru i newid ein dyfodol. Pleidleisio ni i troi ein cynulliad cenedlaethol i mewn i Senedd go iawn. Senedd oedd yn gallu pasio deddfwriaeth. Mae hynny wedi newid cwrs ein hanes am byth. Dyn ni'n gallu edrych ymlaen gyda hyder at greu dyfodol gwell. Dwi'n eistedd yma yn Senedd Ewrop gyda'r holl genedloedd eraill sydd yma. Dwi eisiau Cymru i fod yma fel Cymru, gyda annibyniaeth, gyda cydraddoldeb, gyda cenedlaethau eraill trwy Ewrop. Dyn ni'n gallu gwneud hynny trwy cydweithio, trwy gweithio gyda'n gilydd, yn hyderus, yn ysbrydoli pobl eraill, yn dangos beth mae Cymru yn gallu cyfrannu at y byd. Felly, Dydd Gwyl Dewi hapus i chi, ac edrychwn ymlaen at dyfodol gwell.